gushishikariza abantu kugira ngo basubire mu gihugu. Igihugu ni cyabo tibogisiga kuko iyo umuntu ari mu gihugu bafite ubutunzi. Ariko umuntu uri muhira mu rugo rwiwe, umuntu uri mu gihugu ciwe afite agaciro. Ubutaka turavukana nabwo. Ubutaka turavukana, niho hava ibyo kurya, niho hava icyo tunywa, ariko iriya bahabagenda bagiye gusa nk'abaciwe intoki amaboko. Asigaye tukaba tubasaba kuko bozamuka, ndetse hari abandi batambutse imipaka y'igihugu baje mu bindi bihugu. Naho turababwira kuko bagomba kugaruka tukubaka igihugu cacu. Takiza dukura mu gihugu cacu, ikindi gihugu cacu ca gakondo. Andi makominote nayo yahunze, turavuga ko bagomba bakore kuzamuka bakaza twese tukabana. Hari ukuntu umutalamu Martin Luther King yavuze ngo nimba tudakunze kubana nk'inshuti tuzapfa nk'abaginga. Turasaba kuko abantu bose bazamuka tukabana, inshuti zacu bara bagenzi bacu baze tubana, bareke gukubagana. Ko rero leta tukamenya kuko na MONUSCO hashize base yaho kugira ngo icungere umutekano w'abaturage. Icyo twasaba guverinoma ya Kongo nuko yakwimplika kugira ngo ishakishe umutekano wa Mayo Plateau y'Abibogobogo, kuko ibyabaye ntibigasubire kuba, kandi byabaye ari ibintu abantu bagize imisi bababwira ariko ntibabishiremo ingufu. Tukaba dusaba ko guverinoma ya Kongo yakwimplika ikazana amahoro muri kariya karere ka Mayo Plateau y'Abibogobogo. hindukira gutya gato nari hari nabishira hari